Zzher-iw ikellex-iyi, rniɣ tigucla imawlan. Temẓi teǧǧa-d asirem, asirem tɣurr-it targit. Am ugeṭṭum itleqqam, yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tt-ileqmin ay tebɣiḍ ay ul ttulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-yennan kullec ur yettfut. Ɛeslama-inem. Ɛeslama. Merḥba yes-m. Zemreɣ ad k-seqsiɣ? Anɛam, yella kra teḥwaǧeḍ? Ɣef yiwen n yilemẓiyen i dagi xeddmeɣ. Dagi mačči siwa yiwen n yilemẓi i yellan. Llan aṭas n yilemẓiyen. Llan wa deg-sen. Ini-yi-d isem-iw Samir. Samir? Yella Samir, ih. Acu teḥwaǧeḍ ɣur-s? Lxir kan? Ɣef uxeddim. Ini-ak zemreɣ ad kem-ɛiwneɣ ɣer ubeɛḍ n yimɛelmen. D netta i m-d-yennan akka? Ih, a mmi, taqsiṭ meqqret, mačči d ayen ara k-d-ḥkuɣ. Ulac uɣilif. Taswiɛt-agi ulac-it. Tura ma tebɣiḍ ad s-tessawleḍ, ax la carte-agi, d numéro-s i yellan dinna. Ah, ṣaḥit. Ad k-yessefreḥ Rebbi, ad k-id-tesferḥeḍ. Ulac uɣilif. Ad k-ibarek Rebbi. Incallah. Allez, salam. Salima, ldi-n tawwurt. Salima, ldi-n tawwurt. Nekkini d Cabḥa. Salima, aha ldi-n tawwurt. Salima, ldi-yi-d tawwurt! Nniɣ-am nekkini d Cabḥa! Aha, ldi-yi-tt-id! Ay, a baba-inu! Salima! Salima, d acu kem-yuɣen? Salima! Salima, ldi-d allen-im! Ldi-d allen-im! Salima, ldi-d! Tura kem-iɛeddi, ncallah di lxir. Salima, kker, kker a ɛemmi. Kker sɛu lkuṛaǧ, akken tebɣiḍ tecbeḥ. Ẓriɣ, ẓriɣ ur zmireɣ ara. Salima, di leɛnaya-k, ṭṭef-d deg-i a Salima. S leɛqel, s leɛqel a Salima, s leɛqel. Salima, ur ttaggad, aql-i. Usa-d d acu ara kem-yaɣen. Di lxir ncallah, di lxir ncallah. Di lxir ncallah. Ay d-yettali lɣut. Iḍaq deg-i nnefs. Gummaɣ ad stnefseɣ. Tura d amdellal, ṭṭaq-kem-id iwet ubeḥri. Tura kem-iɛeddi. Salima, iɛedda-kem ciṭaḥ. Cabḥa. Acu a Salima? Waqila tikkelt-agi d tikkelt n ṣṣeḥ. Ul-iw yebɣa ad yeffeɣ seg idmaren-iw. Ugadeɣ. Ugadeɣ. Ur ttaggad ara Salima. Ur ttaggad, tesɛiḍ d acu akken yaɣen. Ugadeɣ. Ur sfillit ara i wayen n dir. Beɛɛed ccer fell-am. Ur ttaggad, aql-i yid-m. Salima. Salima. A yemma. A yemma. Salima, ldi-d allen-im. Salima. Salima, ldi-d allen-im. A yemma, d acu tt-yuɣen? Acu ara xedmeɣ? A Ṛebbi, ssiwleɣ kan i Dda Muḥend, ttgeẓẓam acu ara s-yexdem. Salima. A yemma. Salima. Ḥasan. Ḥasan, rfed a ɛemmi Muḥ, rfed. A yemma. Allô? Allô? Ɛemmi Muḥ! Ɛemmi, acu? Anda tella Salima? Niɣ d lxaṭer? S leɛqel a Samir, ur ttqelliq ara iman-ik. Cabḥa yettwuga di lqaɛa. Dɣa newwi-tt-id. Ṣṣbeḥ ur d-teffiɣ ara mi s-fkiɣ ddwa-ines am leɛwayed. Ɛelmeɣ, ɛelmeɣ. Atan ṭṭbib, atan, atan ṭṭbib. A ṭṭbib, i leɛnaya-k, ini-d, neɣ ur tenṭir ara? C'est pas grave, d adewwex kan i tdewwex. Yah. Teɛya, teɛya aṭas, ilaq-as ad testeɛfu. Nezmer ad tt-nawi s axxam, neɣ ur tettɣimi ara dagi? Ur ttxemmimet ara, ad teḥlu ncallah. Ma yekteb azekka ad tili yid-wen deg uxxam. A ṭṭbib, a ṭṭbib. Neɣ a Salima, eǧǧ-itt ara weḥd-i, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ bla yes. Ttxil-m a Salima, aḥlu, aḥlu. Dayen, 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 a mmi, dayen, dayen, dayen. Acu yellan, anda tella Salima? Ur tqelliqet ara iman-nwen, ur sɛiɣ i tt-yuɣen. Tzemrem ad tuɣalem s axxam, azekka ncallah ad iferreǧ Rebbi. Amek ara nuɣal? Neɣ Ṛuza si ṣṣbeḥ nettraǧu dagi, mazal ur d-tban ara fell-as lexbar. Tura d-iban, tura d-iban. Ur neẓri ara d acu. Ur neẓri ara. Ur neẓri ara. Ay, ay, ay. Tura d mzeɣ, tura d. S leɛqel-ik a ɛemmi Muḥ, ur ttkemmil ara. Ẓriɣ nekkini. Slam Rebbi d nnbi fell-awen. A lejdud ay imawlan. D wanwan. Ih, bran ṭṭbel deg waman. Kul yiwen ayen mi yezmer ixdem-it. Lbaṭel, tukerḍa, lxedɛa, lmenker. Mačči d yiwet. Mačči d yiwet. D aya ay sen-d-iqqimen. D awal. Ba, ba, ba. Ẓran lefɛayel. Nniɣ-as. Deg ddunit. Ih. Tikkelt ad teḍseḍ, tikkelt ad tettruḍ, tikkelt ad tferḥeḍ, tikkelt ad tḥezneḍ. Ih. Kra i d-ixleq akk d lfani. Lɛebd d lfani. Siwa Rebbi ara d-yeqqimen. Ih. Kker-d seg wakal. Ad nuɣal ar wakal. D netta ara ɣ-yeččen. Ih. Ihwa-yasen kan, itteffeɣ-iten leɛqel. Ttun belli ulac d acu ara d-awin yid-sen. Ka ɣeddaren, xeddaɛen. Ih. Neɛreḍ. Kullec i Rebbi. Ad yuɣal i Rebbi. Ih. Masin-is ad d-yuɣal. Awa ad d-yuɣal. Ad d-yuɣal, ih. Ad d-yuɣal, ih. Ad d-yuɣal, ih. Ad d-yuɣal. Fell-awen yeɛfu Rebbi. Ad d-yuɣal. Mi zman akk xedmen. Lɣeddar, lxeddaɛ, lmenkar, kullec. Salima, ur ttaggad a Salima, ur ttaggad, ad teḥlu. Courage, courage a Salima, ur ttaggad. Ur ttaggad a Salima, aql-aɣ akka ɣur-m, yak? Ur ttaggad a Salima, ur ttaggad, aql-aɣ yid-m. Courage a Salima. Ur ttaggad, ur ttaggad a Salima, ur ttaggad. Leɛnaya-k, leɛnaya-k. Ay ma yelli, ay. Leɛnaya-k. Leɛmer tqellqeḍ am tikkelt-a a Rosie. Ugadeɣ ad tt-id-taɣ. Sahla kan a Mḥend. Ala ad teḥlu ad d-tuɣal s axxam. Ḥusseɣ akka i tasa-inu, ḥusseɣ tettiyar zdaxel. Leɛmer ugadeɣ am tikkelt-agi. Ya Rebbi. Ya Rebbi. Di leɛnaya-k a Rebbi. Di leɛnaya-k a Rebbi. Amin. Di leɛnaya-k a ṭṭbib, ini-d. Ça va, neɣ? Ça va, teslek dayen, dayen, dayen. Sla d acu yellan di leɛnaya-k. A ṭṭbib, nniɣ-as acu tt-yuɣen. Nniɣ ad teddu yid-neɣ s axxam. Ɣur-k ad d-tiniḍ acu tt-yuɣen a ṭṭbib. Ini-d a ṭṭbib, ini-d, ini-d, ini-d. S leɛqel kan a ɛemmi Muḥ, courage kan, s leɛqel. Acu awen-iniɣ? Ay, tessusmeḍ akka? Seg wakal i d-nekker, wakal ad nuɣal. A yemma! A yemma! A ṭṭbib, ur teqqar ara akka. Hdi, hdi, Salima, Salima. Ana Rebbi, ana. Tagi ddunit, wa tefka-yas, wa tekkes-as a mmi. Ayen i d-yusan sɣur Rebbi, mreḥba, dayen. Ini-as, ini-as, mbeɛd ccedda, d talwit. Yal iḍ iteffeɣ-it wass. Kil waḥed. Ncallah segmi-k a Rebbi. Afraǧ ur tesɛiḍ ara, ṣafi. Ncallah ad yili. Ax, ncallah d lfal n lxir. Ayen yebnan s tayri ur yetthudd ara. Ad tɛic tayri. Ad tɛic tayri. Ataya Masinisa. Ataya. Mbeɛd ccedda, d talwit. Ad yekfu imeṭṭi n tefsut. Ad fetḥen ijeǧǧigen. Ad d-teḍher tziri. Ataya Masinisa. Ataya. Ataya. Yal ass akkin-a meskin. Mi d-imuger i d-in-ifk-iyi lweɛda. Ncallah d lfal n lxir. Wellah i d-issefraḥ meskin. Atan netta iman netta. Wissen ma naf lɣaci à la coiffeuse-nni neɣ ala? Ẓriɣ, am d-iniɣ si tura. Ma la aṭas n lɣaci, ur kem-ttarǧuɣ ara, ad ruḥeɣ s axxam. Dayen, ṣṣbeḥ-agi mi cṭuḥ uderwic-inu daɣen. Tayri ur tettdum ara. Tfetti am wudi, neɣ am yidfel deg yiṭij. Ttḥulfuɣ iman-iw ttɛiceɣ daxel n lqefṣ. Acuɣer i tmuɣbneḍ, Saɛida? Deg leɛnaya-m, acu ara d-inint tiyaḍ-nni? Ulac d acu i kem-ixuṣṣen. Aql-ikem-id ad tɛiceḍ xir n kra n tlawin. Afrux, ciṭuḥ ciṭuḥ i ibennu lɛecc-is. Muqel s udem-iw amek ibeddel. Nekk ara yettsufrin. Kul mra ma teffeɣ ɣer berra, ttmagareɣ tiḥbibin-iw leḥḥunt, ddawint yiwen n wegrud neɣ sin. Ttḥeqreɣ iman-iw, tgezzem tasa-w. Acu kan, si lǧiha nniḍen ttwaliɣ iman-iw deg axir-nsen. Ttwaliɣ ttbinent ccɣel n temɣarin, nɣa-tent ccɣel, ttrebga, aɛawez. Iya, imi nefka yiwen n ṛṛay, d lɛali-t kan. La, la, Farida, eǧǧ-iyi si tderwicin. Ulac d acu ur xdimeɣ ara, ulac anga ur uwiḍeɣ ara. Dayen, ad qeḍɛeɣ layas. Ṣebreɣ ay axir. Ayerna, aṭas ara yettɛicin am nekkini, ulac i ten-ixuṣṣen. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ a weltma, kun d nekk d kemmini, zemreɣ ad ɛiceɣ mebla dderya. Teqqar-ak setti, axxam mebla arrac, am tɣawsa ur nesɛi tizizwa, neɣ tafsut bla ijeǧǧigen. Yerna nekkini akked kemmini, qrib ad nuɣal d timɣarin. Qabel-iyi akken i nqableɣ. Taswiɛt-agi, nekk d wergaz-iw nemsefham, iḥemmel-iyi, yettɛuzzu-yi, yettqadar-iyi. Ma d dderya, teqqim gar ifassen n Ṛebbi. Kulci d lmektub. D Ṛebbi i ixeddmen lecɣal, mačči d lɛebd-is. D netta i yettṛezziqen, d netta i yettekksen. I yelhan ala ṣṣber a weltma. Acu aɣbel ur nesɛi tifrat? Ihwa-yam kan ad tuẓeḍ aqerruy-im. Lukan ad taɣeḍ awal-iw, ad m-d-fkeɣ yiwen n ṛṛay. Anzi, a mi nsella. Ẓriɣ ayen ara m-id-iniɣ, ad m-d-iban d leɛǧeb. Acu kan, nekk xemmemeɣ aṭas uqbel ad m-t-id-iniɣ. Yerna teẓriḍ-iyi nekkini, wezneɣ gar wayen ilaqen d wayen ur nlaq ara. Bɣiɣ ad m-id-iniɣ, ilaq ad s-d-tawiḍ tameṭṭut yettarwen, i wakken ad iḥess iman-is d ababat. Amek? Wagi lehdur i yi-d-tenniḍ, wagi yelsan asufeɣ seg umucir. Mačči d kemm i d tamezwarut i ixemmen annect-agi. Llant aṭas n tlawin, nutenti i d-ixeṭṭben irgazen-nsent. Ulac lɛib. Taswiɛt-agi, lḥemdulillah, nekk yis nemsefham, nemyeḥmal, ma d imeslayen-im, nṭel-iten. Azul fell-awent a tiḥdayin. Slama. Merḥba yes-kent. Xir, ça va? Ça va, nezla wara. Ça va. Slama. Qqim, qqim, Ferruǧa. Ṣaḥit. Amek a Tiziri, ça va? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. A Ferruǧa, nesɛa zzheṛ, ulac anwa i d-nufa. Lɛerḍ ṣṣeḥ. Ttxil-m a Ṣabeḥ, xdem-iyi acebbub-iw, aman mačči am la dernière fois. Yerbeḥ a Ferruǧa. Amek a Tiziri, tejbdeḍ acebbub-im? Ala, ttemcaḍeɣ acebbub-iw. Ddiɣ-d kan akked Ferruǧa. Ayen? Tiddi teddiḍ, meqqar xdem acebbub-im. Telzem-it tkeffart ar d nekk ara m-ixedmen la coiffe, ay yerna sɣur-i. Aha kker, tedgur. Ad ken-d-iniɣ tidet, nekk bɣiɣ ad mecḍeɣ. Acu kan ugadeɣ kan lehdur n medden. D ayagi i ttɛassan. Lukan tebɛeḍ lehdur n lɣaci, ur tettsellikeḍ ara. Muqel kan ayen yeffɣen fell-am. A Farida, ttxil-m xdem-as acebbub-is. Aha kan kker fell-am, acḥal yid-nteɣ nɣelb-ik. Aql-i. Yaw, leḥlawat, lgufrit, ddexxan. Ayaw, kawkaw n ɛemmi-twen Lḥusin. Ayaw, ad tesgerrem cwiya qbel ad tɣelmem. Ayaw, ayaw, kawkaw, ddexxan. Awwa. Kulci mebruk. Xelṣ. Tameddit, tameddit, mačči tura. Xdem mačči kif kif. Axdem ala qɛedda. Tamara, tamara. Axdem ala qɛedda. Zma d nekk ara nettɛaci ddaw ijufaṛ imawlan-nneɣ. Melmi? Aṣum akka ad nḥelli ciṭ umeṣruf n lǧib. Aṭneh, aṭneh. Amek ara d-tḥelliḍ lfayda-inek? Ras lmal ur telḥiqeḍ ar win d-iɛeddan, yewwi taḥlawat, win d-iɛeddan, yewwi tacwingumt. Acu tesɛiḍ dagi, d taxsayt? Ma tebɛeḍ lehdur, kečč ilaq ad nzeqqer lḥiḍ akka, kul deffir lḥiḍ. A kečč lukan tebnuḍ leǧwameɛ ur terbaḥeḍ ara. Yernu lukan truḥeḍ lebḥer, ayen tafeḍ iqqur. Ad tuɣaleḍ ṭṭabla-agi tres ɣef wulawen-nwen. Init-d amek, zma ad d-kkreɣ d axeddam deg-sent. D tagi i ken-ijjinin, init-d, d tagi i ken-ijjinin. Hḍer, hḍer, d tagi i ken-ijjinin. Atta! Smeḥt-iyi. Acu yuɣen akka? Ɛni tselbeḍ? Smeḥt-iyi, win d-ikkren gar sin-agi tleɣɣel. Ad ma ur nenḥas, ah, hḍer, hḍer. Wallah ar dayen, wallah yenɣa-yaneɣ lcumaj. Acu bɣa ad texdem? Fiḥel amečča u fiḥel awal. Ad tḥewsem ɣef uxeddim? Atan baba yettḥewwis ixeddamen i tebḥirt-is. Ah, tanemmirt-im. Atan yekfa uɣbel fell-awen ihi. Acu-t uxeddim-agi? Ad txedmem di tebḥirt. Daɣen ad nuɣal ar tebḥirin. Kkret, kkret ad d-nejmaɛet wa, umbeɛd ad s-nxemmem i tagi. Lḥawl. Ṣaḥit. Tanemmirt-im, ṣaḥit. Tanemmirt Rebbi. Ṣaḥit. Acu ttuɣ? Acu? Ddexxan-agi ur ttuɣ ṣṣak-inu la coiffeuse. Qrib ad tettuḍ aqerruy-im kemm. Yalla. Fak. Snat ḥlawa-nni ad txedmeḍ. Ɛawni, ɛawni. Ras lmal-iw akk iruḥ dagi. Tibḥirt. Ayaw, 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 rkeb dagi. Iban umḍiq ad ɣ-d-isawel. Jamais yeǧǧi. Akken yura, amek i d-tenniḍ, tibḥirt? Anga-tt lyer teqqur. Nuɣal-d ɣer tebḥirin da. Acu mazal? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ṭṭbib ɣur-s lḥeqq. Salma meskint d tamuḍint. Ilaq ad s-geɣ ttawil s wudem ad teṭṭef iman-is. Ay aṭṭan amcum, ay aṭṭan amcum. Ayɣer mačči ar ɣur-i i d-yusa lehlak? Ayɣer mačči d nekk? Ayɣer d nettat? Ayɣer? Ayɣer? Annaɣ a Sidi Ṛebbi, ayɣer akka? D acu xedmeɣ di ddunit-iw? Tekkseḍ-iyi kullec. Ulac d acu i d-iqqimen. Tewwiḍ-iyi tameṭṭut-iw, terniḍ-d arraw-iw, terniḍ ula d Salima meskint. Awi-yi nekk. Awi-yi nekk a Sidi Ṛebbi, awi-yi nekk. Nettat meskint d tamecṭuḥt. Annaɣ a Sidi Ṛebbi. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dayen. Dayen ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ, dayen. Sami meskin d aqcic lɛali. Yeṣfa wul-is. D mmi-s n tfamilt. U yeḥdeq d argaz d wawal. Mkul win i t-yessnen, yettmenni-t i yelli-s. Ur yettkebbiṛ ara iman-is. U yernu yeṣfa. Yeṣfa am aman n lɛinṣer. Annaɣ a Sidi Ṛebbi. Annaɣ a Sidi Ṛebbi. Ay Nna Salima, ad teǧǧeḍ-iyi weḥd-i. A Salima, tɛahdeḍ-iyi ad teqqimeḍ yid-i. Xzu ciṭan a Meṣṭafa, zzwaǧ mačči d lɛeb. Qqaren zzwaǧ yiwwas, aḥebber-is aseggas. Nekk ur qebbleɣ ara ad fkeɣ yelli neɣ weltma zzwaǧ n at zik. Ilaq ad tili rrḍa gar uqcic d teqcict, mačči d ayen isehlen. Nekkini déjà usan-d fkan-d, xeḍben-d weltma, qebleɣ. Yerna awal aneggaru ɣur-i i yella, fkiɣ-asen-t. Tilla testeqsiḍ fell-asen. I urgaz d acu ixeddem? Ɛni ur yessaweḍ di leqraya? Tagi d weltma, ilaq-as ad tezweǧ. Iwsa-d urgaz, ixḍeb-itt-id, ilaq ad qebleɣ, qebleɣ. Awal aneggaru, fkiɣ-asen-t. Ugad Ṛebbi a Meṣṭafa, aql-ik-id ad tendemmeḍ, wa ad tawiḍ ddnub-is. D nettat i yettuɣaḍen, wamma kečč, awer d-tuɣaleḍ, yewwi-k wasif d asawen. Rnu xemmem uqbel ad ifat lḥal. D leḥram fell-ak tagi txedmeḍ. Ḥeqq Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ak qqareɣ ẓriɣ d acu xeddmeɣ. Tfehmeḍ neɣ ala? I tura keččini, tessneḍ d acu d leḥlal neɣ d acu d leḥram? Ah? Aḍebber ur teǧǧiḍ ara. Ma d leṣlaḥ ad d-yawi Ṛebbi. Agad Ṛebbi ǧǧan-aɣ tranquille. Ɛeslama-k a ɛemmi Muḥ. Merḥba yes-k. Ala ba ciṭuḥ. Ciṭuḥ kan. Ay yeqqur uqerru-s, yesmeḥsis ara. Ad t-id-yehdu Ṛebbi, ncallah, a mmi. Ncallah. Wellah, a ɛemmi Muḥ, acḥal akka nesteqsa fell-ak. Yak d lxir kan. Acḥal akka tɣabeḍ? D ṣṣeḥ. Dayem isteqsay fell-ak. Anda akka yedda, wissen ma bxir i yettili. Iḥqa, ula d Si Lḥusin isteqsa-d fell-ak. Mugreɣ-t deg ubrid, lḥal akken ciṭ. Ih, lxedma terkeḍ, ulac uɣilif, yak? Lxedma, a ɛemmi Muḥ, taswiɛt-agi, wellah, lḥemdullah. Ur neqḍiɛ ara lxedma. Samir ussan-agi, atan ur yessefraḥ ara. Ilaq ad temɛawanem, ah? Samir, xas kkes aɣbel. Samir d lxir-is i yezwaren. Ay akken i s-nerra lxir-is, mazal ur s-nerri ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a mmi. Ihi, ttekleɣ fell-awen, ah? Xas kkes aɣbel. Ṛebbi ad ken-iɛawen, ncallah. Ṣaḥḥit. Tanemmirt. Ad nesɛu Ṛebbi, a ɛemmi Muḥ.